Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Game Power'ın mekanik klavyesi olan Overlord 60M modelini inceleyeceğiz. Klavye buradan da gördüğünüz gibi nümerik kısmı olmayan küçük bir klavye. 88 tuşlu. Kutusu şöyle 3 yıl garantisi var. 60 milyon switch ömrü var. Bu gayet şey. Detachable cable diyor arkadaşlar. Bunu kutuyu açınca hemen göstereceğim. Gördüğünüz gibi Overlord 60M şöyle. Böyle arkadaşlar, arkasında da gördüğünüz gibi şurada brown switch şey var. Bu arada bunları ben yapmadım. Kargo getirirken olmuş yani. Gördüğünüz gibi 1,5 metre uzunluğunda bir kabloya sahip. Anti-ghosting özelliği var. Backlight Rainbow arkadaşlar. Rainbow, ya şimdi şurada RGB diyor. Şurada Rainbow diyor. Onu açınca bakacağım. Şu an RGB mi yoksa Rainbow mu hiç bilemedim. Yanlarında da Game Power'ın logosu var. Bu tarafta hiçbir şey yok. Şunu açalım kutu içeriği olarak. Ne çıkıyor? Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle alsam. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar. Burada Game Power'ın gönderdiği hediye var. Bunu göstereceğim birazdan. Klavye burada. Burada arkadaşlar Brown Switch'i seçme ne derim? Hem sesi az olsun hem de nasıl diyeyim, o tıklama geri hissiyatı çok olsun. Burada arkadaşlar tüketici seçimlik hakkı. Klavyenin kullanım kılavuzu. Şurada arkadaşlar parlaklığı azaltmak için, arttırmak için ne değiştirir? Press Fn artı sol ok, tamam. Burada Game Power'ın klasik 3 tane sticker'ı var. Burada Only for Gamers Game Power. Bu ne yani? Arkadaşlar özellikleri daha burada şöyle göstereyim. Rainbow Backlight diyor. RGB olmama ihtimali yüksek. Yani sadece arka planda tek renk ışık var. Işık rengini değiştiremiyoruz. Böyle. Bir de şu tuşları çıkartmak için bir aleti var. Kutusu bu kadar. Şimdi arkadaşlar klavyenin kendisine geçelim. Bir de şu, evet arkadaşlar bak, kablosu çıkabiliyor, yani taşımak adına daha kolaylık olsun diye. Şurada direkt takılı olmasındansa çıkabiliyor. Type-C bir kablo. Bir tarafı da Type-A. Şimdi arkadaşlar klavyeyi şuradan bir kılıfından bir çıkartalım. Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar, klavye böyle. Bu arada ben bunun boyutunu internette bulamadım hemen. Metre burada değil, cetvel var. Şöyle 36 santim gibi bir genişliği var arkadaşlar toplam. Dediğim gibi nümerik kısmı yok. Arkadaşlar sesi de gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri var. Bu Türkçe karakterleri lazer kesim, yani yapıştırıcı değil. Arkadaşlar sesi böyle. Az sesi var. Şöyle de switchlerini göstereyim arkadaşlar, kahverengi olduğunu. Böyle. Şimdi bunu bir takıp deneyeceğim ama takıp denemeden önce şimdi size bir kahverengi ile mavi switch'in farkını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bu gösterdiğim gibi kahverengi switch. Ondan önce şu switch'ini göstereyim. Mavi. Aradaki fark böyle arkadaşlar. Hissiyat olarak daha yumuşak tabii yani.
Ama Red Switch kadar değil. Red Switch'te hani burada bastığımı hissedebiliyorum. Red Switch'te hani sürekli götürmeniz lazım. Nerede bastığı belli değil. Böyle arkadaşlar, şimdi şu hediyesini göstereyim. Ama bunun içinde de şundan varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada içinde bir switch var. Böyle bir anahtarlık. Şurası yaylı. Yaylı derken, yok yay değil, zincirli. Esnemiyor ama böyle bir anahtarlık geliyor arkadaşlar. Peki bunun şurası çıkıyor mu? Evet. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi o şuradaki switchlerden var. Böyle bunlar ses çıkarsın. Bu da kahverengi switch. Böyle arkadaşlar, sesi bu kadar. Geri kalanı yani genel olarak tuşun sesi, tuşun aşağı inme sesi. Böyle, ben bunu bir takıp size modlarını göstereyim. Şimdi arkadaşlar, klavyenin üstündeki materyal metale benziyor. Arkasını çevirdiğimizde ise arkadaşlar, burada plastik bir yapı var. Modelin adı yazıyor. Üretim yılı yazıyor. 2023-5. Burada da böyle ayakları var. Ayaklarıyla beraber böyle, evet, güzel. Bayağı fark var mavi ile aralarında. Bir de arkadaşlar, üst kısmında da böyle on off gibi bir tuş var. Ama on off değil büyük ihtimal. Ne işe yaradığına bakarım. Burada da o kabloyu taktığımız, hemen şöyle böyle arkadaşlar, kabloyu takıyoruz. Geri kalanını bilgisayara. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 1,5 metre uzunluğunda örgülü bir kablosu var. Şimdi şunu takalım yerine. Böyle. Arkadaşlar titreme yok. Açılış animasyonu. Böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Bunlar Rainbow'muş. Yani RGB şey değişmiyor. Burada böyle bir titreme yok. Gayet sakin. Şunları göstereyim. Böyle değil mi? Böyle kapatabiliyorsunuz. En parlak bu kadar ama ben size nasıl göstereceğim bunu ya? Çok titriyor arkadaşlar. Çok titriyor derken burada herhangi bir sıkıntı yok. Kamera da çok titriyor. Şöyle olsun. Arkadaşlar, modlarını değiştirmek için belki ben bir driver'ını yükleyip geleyim. Şöyle arkadaşlar, driver'ını da nasıl yükleyeceksiniz onu göstereyim. Game Power'ın sitesine girip buradan Software Download, yani yazılım yükle dediği yere geliyorsunuz. Şurada arkadaşlar Overlord'a tıklayıp yüklüyorsunuz. Sonra Setup Exe'sini Türkçe böyle yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yüklenince yazılımın içeriğinden de bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar, driver'ını yükledim ancak şöyle bir sıkıntı var. Normalde bakın, şöyle kılavuzundan da göstereyim. Işıklandırma yönünü değiştirmek için press FM ve şu tuş diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişmiyor. Neden bilmiyorum. Hatta şurayı, şimdi arkadaşlar size driver'ını göstereyim. Driver'ında öncelikle tuşlara makro atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki print screen'e bir şey atacaksınız. Ancak ben buraya kaydı başlat dedim. Hiçbir aktivitemi kaydetmedi. Ya da direkt
Mesela direkt burada seçtiğiniz tuşun hangi tuş olmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ne bileyim işte Enter olsun, Spacebar olsun gibisinden. Şimdi ışıklarını size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Buradan driver'ından klavyenin ışıklarını kapatıyor, açıyor ve rengini ayarlayabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar renk efektleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sabit yarıyor. Tabi siz bunu sabit olarak görmüyorsunuz ancak sabit şu an. Özel oyun anahtarı diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sadece VASD, ESC ve şuradaki ok tuşları yanıyor. Nefes diye bir modu var. Bu da işte açılıp kapanıyor. Klasik. Ha bir de şöyle bunun hızını değiştirebiliyorsunuz. Yani şu an en yavaşta, şu an şöyle getireyim, en hızlı da çok bir şey fark etmez. Bas ve yok et var arkadaşlar. Burada mesela bastığınız tuşları ışığını söndürüyor arkadaşlar. Böyle. Neon Stream var. Bu da böyle işte şu taraftan şu tarafa dalgalanıyor. Bir dakika. Aa durun, yakaladım. Evet. Efendi şuna basıyorum. Gördüğünüz gibi şu bilgilendirme tuşu 4 defa arka arkaya yanıyor. Neden bilmiyorum. Neon Stream'de bu şekildeydi. Yayıncı böyle. Bir şeyler gidip geliyor. Akan ışık ve renk de şöyle sıra sıra dalga dalga gidiyorlar. Damlayan dalgalar da az öncekinin aynısı gibi ama ortadan başlıyor, iki tarafa doğru gidiyor. Böyle hızını ve parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlardan onarmak var. Şimdi onarmayı yaptım. Gördüğünüz gibi klavye böyle yeniden başlıyor onarmak dediğinizde. Şu Fn tuşuna bastım. Şuraya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişmiyor. Bu arada bu tuşlar çalışıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yani bu tuşlar çalışıyor. Ancak Fn'le beraber bastığımda hiçbir şey değişmemekte maalesef. Ama yani Fn de çalışıyor. Buradan parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bir şeyin sonuna geldiğinde mi acaba 3 kere yanıyor? Çünkü en kısık da 3 kere yanıyor yani kapalı da. Ve en parlak da 3 kere yanıyor. Acaba şu an bilemiyorum. Bunu düzeltmeye çalışırım. Böyle arkadaşlar dediğim gibi makro ayarlayabiliyorsunuz. Ancak hani onu da beceremedim. Hani buraya şöyle kaydı başlat diyorum. Hiçbir şey söylemiyor. Şuradan yapsam oradan da herhangi bir şey olmuyor. Yani makro ayarlanmıyor. Ama makro menüsü var. Panellerden şunları nedense değiştiremiyorum. Bir tak çıkar yapayım. Bu arada şu mesela ne işe yarıyor? Bakın. On off değil bu. Işıkları açtım kapattım sadece. Farklı bir profil mi diyeceğim. Neden öyle bir şey koymuşlar bilmiyorum. Bakın açıl kapanıyor geri açılıyor. Şöyle switch'i değiştiriyorum. Bunu on off tuşu zannetmiştim ama değilmiş. Basılmıyor da. İki tarafta da şu tuşlar bir işe yaramıyor. Şunu takıp çıkartayım. Bir dakika şu an uzun süredir. Değiştirilmiyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. İnternetten de baktığımda bunlar değiştiriliyordu. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzundan da göstereyim. Işıklandırma yönünü değiştirmek için Fn artı şu tuş diyor. Acaba şu tuş mu diyeceğim de. Yani hiç alakası yok. Zaten şurada T eksi T artı yazıyor. Buna bir bakarım hatası neymiş. Bulabilirsem paylaşırım.
Bu arada şu an standları açık. Şöyle göstereyim. Ha, bu arada şunları göstermedim. Şu an gördüğünüz gibi Windows tuşu çalışıyor. Tamam. Fn ve bir dakika şöyle basayım. Fn ve şuna bastığınızda arkadaşlar şuradaki en alttaki işaret yanıyor. Bu da size Windows tuşunun kilitli olduğunu gösterir arkadaşlar. Windows tuşu şu an çalışmıyor. İşte oyunlarda yanlışlıklarınız değmesin diye. En üstteki de Caps Lock'u gösteriyor. Açık mı kapalı mı? Şu tuşların şöyle altında multimedya seçenekleri de var. Şu 3 hesap makinesi mi? Evet arkadaşlar, hesap makinesini açıyor burada. Burada arama yerini açıyor. Ne yapıyor ya? Bilemiyorum. Sessiz ala. Gördüğünüz gibi şöyle sesini açıp kısabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Makro olabilir diyeceğim de. Ah ya, tamam da bu ne alaka? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan değiştirilebiliyor. Sabite nasıl geri geliyor? İki tarafta da bu arada farklı şeyler var. Yani her şeyde bulamıyorsunuz. Bunlar şurada olmaması bir tık garibime gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delete ve şu tuş neyi? Page down'la. Şunlar ne işe yarıyor? Allah Allah. Hepsiyle değiştiriliyor. Şu home ne yapıyor? Home galiba kendi profillerimiz arasında geçiş yapıyorlar. Bu VASD'yi yaktı. Böyle en azından tamam. Yani şunlar çalışmıyor ancak şuradan değiştirilebilir. Tamam. Yani durun bir hatta yeniden göstereyim. Aydınlatma mod tuş kısa yolları ışıklandırma yönünü değiştirmek için Fn artı şu tuş diyor. Del ya da page down ya da INS neyi bilmiyorum. Page up ya da home'a basın demiyor. Bu bir tık garip olmuş. Böyleydi arkadaşlar. Game Power Overworld 60M. 60M evet. 60M'de bu arada tuşların dediğim gibi 60 milyon basım ömrü var. Gayet uzun ömürlü. Şöyle de sesi de bu şekilde arkadaşlar. Spacebar'ı böyle bir tık daha şey olduğu için, yani burada da tek bir switch var. Etrafında şöyle boşluklar olduğu için arkadaşlar en çok sesi zaten bu çıkartıyor. Böyle eğer bir sorununuz olursa yorumlarda belirtin. Bahsetmediğim herhangi bir şey kalmadı galiba. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Şunu da şöyle tuşun üstünden gelip basıyorsunuz. Böyle götürüyorsunuz. Değiştirmek isterseniz. Ya da ne bileyim temizlemek için. Böyle. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bunun gibi videoların devamı için. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Yanıtlarım. Yanıtlamaya çalışırım. Yanıtlayabileceklerimi. İyi günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.